Cześć, witajcie. Dzisiaj na warsztat trafia kolejny wzmacniacz marki brytyjskiej Cambridge Audio modela 500. Jak widać, model w srebrnej odsłonie ze sterowaniem potencjometrem głośności. Wiele razy już był u mnie na kanale, niejednokrotnie. Trafia do mnie na przegląd, wymianę wszystkich kondensatorów, przede wszystkim na naprawę takiej dość poważnej usterki. Może nie poważnej, ale upierdliwej, ponieważ mamy pilot do niego. Widać, że sygnał przyjmuje. Słychać silnik, że się obraca, natomiast pokrętło nam nie działa. Jest to znana usterka tych oto wzmacniaczy. Awarii ulega przekładnia, właściwie jedno tam koło. No, teraz będą mnie wszyscy poprawiać, bo jak powiem koło zębate, to pewnie źle, jak powiem przekładnia zębata, również źle. Wszyscy wiemy, o co chodzi. Niestety ona jest wykonana z takiej jakby miękkiego plastiku, no i się rozpada. I podejrzewam, że w tym przypadku jest tak samo. Więc albo wymienimy sobie potencjometr na oryginalny, bo dziś taki posiadam, taki jak tu był. Wtedy obędzie się bez żadnych przeróbek i myślę, że z tego skorzystamy. Wzmacniacz działa na ten moment poprawnie. Wszystko tutaj słychać trzaski. Tutaj nie mamy trzasków. Direct jest ok, ale i tak sobie wszystko wyczyścimy. Ok, w takim razie zdejmuję obudowę, wymieniam kondensatory, robię swoje. Jak coś będzie ciekawego, to Wam pokażę. W środku myślę, że każdy wie, jak on wygląda, ale zrobimy sobie małe ujęcie, bo z tego co kojarzę, powinien mieć tutaj płytkę, dodatkową płytkę przedwzmacniacza. No i tak prezentuje się wnętrze wzmacniacza. No i pierwsze zaskoczenie to takie, że nie ma tu przedwzmacniacza fono, ponieważ on jest spinany tutaj. Zmyliło mnie to, bo właściwie mówię, że słabo odczytuje mu fono, słaba jakość dźwięku. Więc tutaj przedwzmacniacza fono nie ma, więc trzeba stosować zewnętrzny. Co więcej, co dalej? Mocno wypryskane potencjometry z przodu, ale to pokażę Wam później. Najważniejsze tutaj, kondensatory wymienione. W zasilaniu mamy może gorszej jakości, te myślę, że wymienimy sobie na Panasoniki, ale tu mamy Panasoniki FR. Przynajmniej tutaj Nishikony, tu Panasonic. Tu nie wiem jakie, ale są wymienione wszystkie kondensatory. Ja sobie zdejmę jeszcze te pokrywki, bo pod nimi również są kondensatory. Zobaczę, czy są wymienione. Tu dwie foliówki wstawione, więc wszystko ok. Tu mamy jakąś solder maskę, albo lakier, albo solder maskę, więc jakaś naprawa była, więc ktoś tu już był. Wymienione są rezystory emiterowe na takim silikonie dodane, przyklejone do cewek w 2 kanałach, więc nie wiem, czy była tu naprawa kanału. Seria. No, każda seria inna, ale to niczym nie świadczy. No coś było robione w każdym bądź razie, coś tu było działane. Jak działa, jest przeprowadzone ok, to nie widzę problemu. Tutaj również rezystor wymieniony. Więc coś tu chyba zaszło. Tak patrzę, coś tu chyba się zadziało z prawym kanałem. Być może on był naprawiany, ale działa. Więc co? Wymienimy sobie tylko kondensatory na zasilaniu na lepsze jakościowo. Tego chce właściciel. Natomiast te Panasonic FR to są nowe kondensatory już wymienione. I ich nie będziemy ruszać, ponieważ nic lepszego bym tu nie wstawił, bo sam posiadam takie na wymianę i takie stosuję. Więc ściągniemy sobie najpierw panel przedni, chyba że wymienimy najpierw zasilające kondensatory. Doprowadzę końcówkę do ładu. Zobaczymy sobie stan nutów od spodu, czy ta płyta była pęknięta i było łatane, czy coś tu innego zaszło. Foliówka jest 1 mikrofarad Wima, więc to również bardzo dobrze zostaje. A potem zajmiemy się przełącznikami i naprawą tego potencjometru, a właściwie jego napędu. Jeszcze mała uwaga, bo tu jedna końcówka była klejona. To już wcześniej było, druga również jest pęknięta, więc gdzieś tam jakiś strzał był. Ja może jak to rozbiorę, to również podkleję
żeby to nie chodziło tak. Także przy odkręcaniu to jest od razu widoczne. No i tajemnica solder maski wyjaśniona. Coś tu się zadziało, że były łatane ścieżki dość grubym kablem. Myślę, że jest to zrobione dobrze. Widzę, że przeciągnięte są dość grube tutaj druty, zalane to solder maską i tak zostawimy. Jedynie co parę lutów tu poprawię, na przykład ten lut mi się nie podoba, jest taki dość w powietrzu, nieoblany dobrze, więc sobie to poprawimy. Kilka lutów poprawimy, umyjemy płytki przy okazji. No i tyle, bo reszta kondensatorów wymieniona w newralgicznych punktach. Włożymy tutaj, tak jak mówiłem, Panasonic FC. Oryginalne, bardzo dobre. Przy okazji od razu zostałem poproszony o montaż tutaj opóźnionego układu opóźnionego załączenia kolumn, jak i protektora. Płytka znana z poprzedniego serwisu. Na układzie UPC 1237. Myślę, że zamontuję ją na tej płycie. Tylko musimy zrobić 2 otwory. No niestety gdzieś trzeba to przymocować. Na taśmie dwustronnej tego robić nie będę, więc tutaj sobie przymocujemy. Odlutowałem wyjścia głośnikowe. One najpierw pójdą na płytę, dopiero na wyjścia, to znaczy wyjścia z płyty na naszą płytkę i dopiero z naszej płytki na wyjścia głośnikowe. Ważne jest, żeby podpiąć tutaj napięcie DC, czyli stałe zasilanie masę, jak i napięcie AC bezpośrednio z transformatora przed mostkiem prostowniczym. To, co mówiłem tam w komentarzach, wyjaśniałem, ten układ jest zaprojektowany tak, że gdy zaniknie napięcie sieciowe, czyli wyłączymy przełącznikiem, to rozłącza nam bardzo szybko przekaźniki. A dlaczego? A dlatego, że jeszcze napięcie, które jest zgromadzone, czy tam energia, która jest zgromadzona, nie napięcie, tylko energia, która jest zgromadzona w kondensatorach, ona pompuje nadal, jest pompowana do tranzystorów, no i wzmacniacz nam gra, pomimo że wyłączymy go z sieci. No i różne efekty dźwiękowe mogą się pojawić przy takim spadku napięcia powolnym w układzie zasilania. Dlatego jeżeli zaniknie nam napięcie AC, czyli zmienne z transformatora, przemienne z transformatora, błyskawicznie odcinane są kolumny. Więc pierwszy etap jest za nami. Wymienione kondensatory na zasilaniu, poprawione luty, wyczyszczona płytka, zamontowany układ opóźnionego załączenia kolumn. Zostało tylko upiąć trytytkami te przewody ładnie. No i zobaczmy, jak działa. Dioda się zaświeciła i po chwili włącza się nam zasilanie kolumn. Zobaczmy, jaki to czas, około 3 sekund. Uwaga, włączam. Tak, nie ma żadnych efektów, a zobaczcie, po wyłączeniu natychmiastowo rozłączane są kolumny. Bez żadnych efektów dźwiękowych również. No to co, teraz panel przedni, potencjometr, czyszczenie przełączników i zajrzymy sobie pod te klapki, czy ktoś wymienił tam również kondensator. No i mamy rozebrany nasz potencjometr głośności, tak jak podejrzewałem. Mamy tutaj uszkodzoną, a właściwie zjechaną jedną przekładnię. Dlatego napęd nie jest przekazywany z osi silnika na resztę kół. Podmienimy mechanizm z innego potencjometru, akurat taki posiadam, i zamontujemy z powrotem. Potencjometr bardzo ładnie działa, pomimo że jest wypryskany, ja go wyczyszczę, ale bardzo ładnie równo przewodzi, równo wstają kanały, także zostaje. Zmienimy tylko to koło. No i niestety okazało się, że moje potencjometry, mój jeden właściwie, również ma zniszczoną tą przekładnią, na kruszeje wraz z czasem mi się niszczy, ale za to mam oryginał Alpsa, japoński, ze starych zapasów, nówka sztuka, bardzo ładnie się tu nam komponuje. Przy okazji zdjąłem pokrywkę, okazało się, że tutaj również mamy zmienione kondensatory.
więc bardzo fajnie. Wyczyścimy tylko płytkę, bo tu było pryskane. Przykrywka również nam pasuje, lekko ją tylko podszlifowałem, bo nie mieściła się na nasz nowy potencjometr. No niestety, tak to musi być, ale mamy za to w pełni sprawny nowy potencjometr. Ja zajrzałem sobie do przekładni, naoliwiłem ją, nasmarowałem, żeby działała płynnie. To składamy. Zostało nam jeszcze zajrzeć do tych dwóch przełączników, selektor wejść i zobaczymy, jak wszystko zagra. Selektor wejść, jedno z bardziej newralgicznych miejsc w tym wzmacniaczu, również wyczyszczony. Jeszcze widzę tu jakieś zacieki, jeszcze poprawimy najwyżej, ale jest srebrno-biały, błyszczący smar i składamy. I mamy nasz wzmacniacz już złożony, uruchomiony. Jak widać, kanały równe, bardzo ładnie startują na nowym potencjometrze od zera, równiutko. Ustawmy sobie około 1 W mocy RMS. Takie mamy oto wyniki. Kanał lewy, prawy 6000, 7000, kanały równo. SNR powyżej 70. Myślę, że jak zgaszę, niewiele nam to zmieniło. Także kanały równe, jest wszystko ok. Prądy spoczynkowe ustawione. Zostało mi jeszcze tutaj zaciągnąć tylko trytytki. No i tyle, wszystko działa. Potencjometr nowy wstawiony, kondensatory na zasilaniu zrobione, opóźnione załączanie dołożone, wyczyszczone wszystkie przełączniki, potencjometry. Sprzęt może wracać.